Padi sing tinio kai tuni kok ke Colossians chapter 2 verse 6 7 to 10 jora sing tini kai tuni kok no sing khnalaya no kok kolok ya barasa ke no oro belai ke nangkuk mani kok sawo oro Jisubai Tongnani kok no sawo sing kebang ma borok no sak no Kristen nai hini tongo ang Christian ang ekta jora okhorka ang Kristo boyosongkha abo rok samaya oro sanai make Jisubai Tongmani ning Jisubai tore tong ang to tuyo lobjakho ang to Christian angkho ang khorosa pastor gahambo othoba ang rasamnai kaham panong mano ang dikon kaham panong mano haipan ang Jisubai tore to ang Jisubai keringjak de ang bobai thamchangjak de obelai sini Christian ni bagai nang ang prosar khlaitini kobang ma borok malayo tin baro baptist na borok malaya Kristo bai kri kaito bai salsugjak bo au bai belai khom ma tongkha nong le waise ma thangjau ke bole tin bar na ke bo wansuk kata norong saite bo kaham abai ang bagai bo wansuk to kha na thik dong kintu কোন জায়গা ঠিক ya ঠিক বুফুর মালে sing jefur Jisubai thamcha de ongkha oro sawnai ang Kristo bai thamchang manabo tamo ang bobai kiring kha manabo tamo oro singnai len Kristo Jisuno subrai songoi phaikaba ni sawo puila sawo tam saga Jisuno ang kaito subrai ini ang bono songoi phaikaba bobai tongsinai je ongphano bobai kiring tongsinai ni wan sukang ke ba kaito ni je gosi kang ke ba bukhuk bai khabai gosi kang ke ba tamo sanai di bobai thamchake tongna khlaidi ni sawo oro sawo bobai thamchake tongna khlaidi Jisuno kaito ni gosi kang ke bobai thamchake tongnani khlaidi ni sawo ake bobai thamchake tongmani le tamno hin ke aro sing tola porike saiman nai bini bisingo yarong surmani thamchani bolte tamo ang tau sorojir bai thamcha bolte tamba boni bebag ang saimano boni kaham hamyang bujiwo bobai ang kaham share khlailayo abongkha kaisa thamcha te kaisa thamcha tongo ang sorojino sineo haipan bobai ang kaham hamya share khlaiya mane bobai ani relation asi khamya kintu ro sanai makhe o ekak tongmani ekdom kaisongui thangmase Kristo bai thamjangui thangmani age Kristo bai tongmani tamno hinkake singtola porike saimanai bini bisingo yarung surmani 1 number 2 number bini sakatei sakno songsamani yarung surmani sakno songsamani tei tolao sing porike saimanai Kristono kosolongnani poitora grug dehni saw bissaso toruruk dehni saw logruruk dehni saw mane no sing বিশ্বাস khlaimani je poito khlaimani abo puro poripokota ongina engke sini nahar mungta mangkake Kristono kosolongnani sini nahar mungta nangnai ningang bekti jodi khorok sasik Kristono kosolongnani aje mentality to hangke ning buisirang Jisu Kriston sagiri ongkha Jisu Kriston sagiri ongnai bo khorok sawono kang bahai kaitor bobai tongo amon bagai sing katal ke sing phimani sing katal ke sing mani sing kaiton thanibo sing kabang masai katal tubui mano sing jodi kaham ke basawai sing Kristoni discipleship sopai kangke am bagai tinda bisoro kaisangke bini bisingo yarung sunani te kaisangka ke bini sakatei sakno songsanani te kaisake Kristono kosolongnani ebake poito ragruruk ongnani aboni nahar mungla tamongka ke Rom 8 29 bini sajlahai ongnani bagi khakka ni saw sini poripokota ongnani ani poripokota ongnani belai tongkho sini nahar mung Kristono kosolongnani belai nango amon bagai tini norok bujedi saimandi ang ani target lek Jisuno kosolongnani o sini belai nahar mung nangnai karon sing Kristen kasamungkha keba 10 15 20 bosor 25 bosor sing takpano sakbai thang sing sakni samung ning munghamya baino sini to munghamya bain sing pailai yangui tongkha sing bufuru Kristono kosolongi khasigi sing bobai kosolongani jora pairuk bufuru sing o sungsano yakari thang sing tikri amon bagai Kristono kosolongnani abo Bible sini nahar mung amon bagai phade oro sing tamno Kristono kosolongmani ongkha Kristo haiwan suk mane Kristono kosolongkha mo thano hamjak mane khariu hamjak mane Kristono kosolongmani ongkha ang 99 ta mera tongphano abo bai khaksang yawi tebo mera nang nai tunani musung mani o bai khom tangjak di o bai noro kha talela di ongkha tale hine sini mothao jesepan borogong thung norong mothao jesepan borogong thung o bai ang kha kosomya anteo mera nango tebo borok nango tebo kothomna nango tebo thanglanya nango phaya nang buddhi maslanya agini pattern bai jodong yake alada maslamlanya alada lama ma khulanya
sakatui tolatui besartui sing dogar ma khullainai abose ambagai surima narilai jadi samung ketal khe sing lainnya nangnai seng mani sikonsa nahar mung belai kotor mase sing prosar maklainai sarati purao sing tebo kaito rikangke kaito sing tebo mothani tamri yangnai ba samung khlake bathai manai mayang ya abai aun bagai ora sau ake Jisubai tongmanongkha tamo 7 number bini bisingo yarung sunani khlaidi bini sakatui sakno songsana khlaidi norok phorongma haino poito ragrodi hambaima ngreui tongdi hinisau tabo Jisu Kristo bai sing tongkhangke sing tamno mankha tola porikhangke sing sai manai Jisu Kristo bai tongkhangke tola porikhangke sing sai manai kaitoni aroni beba kupungno mankha hinisau tola thangman sakang singaw bansuk Jisu bai tongkhangke ang tamno mankha kaitoni aroni je beba kupulungno ang mankha hinisau aboni mane tamo kaitoni beba kupulung mane tamo আধ্যাত্মিক যে আশীর্বাদ যে ফলাও কাইতো সিংনো হামারিনা হুমানি আরনি কোনো অভাব করে আবো তুই চরম সাই ক্লায়েন্ট হুমানি আবো ননা ননুখাইন সাইমান সিং বি আলো জরাওবো কাইতোর হাসি খুশিকে তংমানি আবো ননা নুখাইন বই সাইমানি পাইনি নিং তাম খাসি হাসি খুশিকে তংমাননি জবনো নাহারদি জবনি বেবা করে হাইপানো ব সাইমানো কাইতোরলে আনো বেবা কুপলুং হেরিকা সিং সাংসারিকতা sing osungsaro sini obabongi mano sing buini tongti sini kuriyongi mano sakhamiyangi mano haipano pholani hamari le kaitur pura kupulung kherinani kokro saw sing tola porike saimane teita muno khmale Kristo bai tongmani sini beba kupulung mankha tei mathangjak suka ni tola porike saimane sing abun sang sing kisa nailen tamong mathangjak suka Kristo bai aje thanchang mani abonono proman ningnu abo proman ning je mathangjak ni mano bkhaberai mano sing je mathangjak suka hini himani o mathangjak suka o khama beranai mathangjak sukjak boroni bagui no obosini bagai sohos surinan bagai sini obosta hamia haipano sing mathangjak suka man bagai kaitono surinani sini khatung mani o paiya tei tola porike saimani tebo kerong rakhokjak khani sao Jisubai tongmani abo ning kerong rakhogi paikha karon thanchake tongnai byakti bo khlaimani bagai kerong rakhoknai bobai sing thanchake tongman bagai kerong suda sini sampurno paisok paini sao tei Kristoni phobjangma tei boni thangai basamani abo sabonongkha sinongkha Jisu Kristo thanchangman bisik lab naidi jing thangai basanani hingkake ma thangai ti sajanke Jisu Kristo no phobjagmani ni yongna nangnai boni thangai basamana boni nongna nangnai bofur sombok ke bobai thanchangman bisingti aun bagai dharmikota hini himani Kristo bai thanchang yakhe sino kaitor kaham ni siromina galak ang Kristen ongkha do ang pastor kaham do ang matai hamya kangmari khlai kan ning Bible nugan blena nong ban bapori khana ano sobrai hinai ani mungbai hamia mate hamia abor sabro ba nondok diba Kristen no kintu kisu Kristen tong kisu pastor tong ani bumung thong ani nam prosarong thong jisun mungno do ব্যবহার khlayo e aborokta eon bagai Kristo bai tong hake sing aborok manai sing saimankha tei Kristo bai tong hake tamono nangliya sing oki hisa jorawono sing orok kabman sing thai tong Kristo bai tong hake tam nangliya saideman femlok jana nangliya ni sao sing keboi femlo jana nangliya lama corona se nangliya tei hini sao tei matai hamironi kokno khanana nangliya hini sao matai hamirok suda sini sakao paiya nrogao pojore khlaisu khabera su je borok mathangjak man pura kahamke saimanai bektinaro matai hamya kolobi manya ke dukhir bishoy sini Kristian bisingabo matai hamero kolobi no khanaona abo bujisi de mathangjak mono saimiya ko mathangjak mono boka hamke bukhabere miya ko auni manan bono ang obahela khaitaiya sing kaitoro suri ui torina nangnai lo asere Kristian kasam himpano mathangjak mono saimiya sing barbar masau baskano masau bana ning mathangjak mono saimiya ning barbar mathangjak mani kokro muito khlaidi sadi aw mang sailai sing tabo mathangjak mani kokno trik ke sate kobite komui dong mathangjak mo je sik yarung surdi soitan boni narti phaima yangi thangnai abahai ake kerong khlaitei tongmani abotei nangliya Kristo bai tong hangke tam nangliya singam nai lekha tei kaitono karite kebono khulno nangliya soitano kirina nangliya kaitono karei tei kebo kotor kurikha pastor buya songhor buya abhai phari pori thanglaino bini bisingo yarung surna khlaidi aboni kokne orthongkha boni mathangjak manino kahamke saimandi Jisu je singno mathangmana bono kahamke bujidi tei boni kaham Kristoni kahamno sumdi tei babai halok kahamungdi hini sao je bini bising yarung surdi himani aboni mane taomba ang
ang Jisuno kare ani ang kolpona bawi mi ang kathang tongano porle obo Galatia 2:20 Jisuno kare ani thangjaknani kusu krikha bufang no jodi phuisa kangke a bufang thara thangnoba hasara tauga naro je tongmana o Kristo simiseni so jodi ang Kristoni bai kathang tongake a Kristo sajagya a Kristo hamjagya bang bai ya pidisana ba bai ke ang thangnoba a kaituni a Kristo no khusi khlayan mangan nahar mu tonggalak diba ang bagi kaituni ka kubui ang jora jora ma sawo singje kaituni poito khlayo aje kaituni aje kothoma kaham nro kothoma kaham no porikhe saimanai a kothoma kaham tamba Jisu Kristo thuikya thangi basakha koidin pore 3 din ni pore thangi basaw America o thangi khanai di 3 din ni pore Bangladesh o thangi khanai di 3 din pore kono dino bo saidin no khare khanano tamni saidin no tani 5 din no karon obo gujobya je hei tonga haino se hei tonga haino tamni karon obo bai thang mokol bai nuguinai a thui thangi basama nungnai byakti rok simani tei a mokol bai thang bai nungnai byakti rok Jisu Kristo ni bagai bothrajak mani tei abo bai snamjak bani je church father rok o bai ke kring mani aun bagai obo nugui phai mani aun bagai singje poito khlai mani abo belai belai kuthugose abon bagai Jisubai Jisuni bising yang surmana tamo bani mathangjak mani o bokha beranani bani kahamno summani tei Paul hai ek ongmani relationship o phaisok pai mani Kristo ani bagai basngo tamo samui tongkha ang basngo tamongno thangui tong aboni jodi agam sing saime khe a Kristoni bagai sini khatungmung komi thangnai abon bagai Kristoni a revelation a prokashon a kuthuk kok kaito sini bagai je huijak pholani bagai abono saiman khangke norokte ko kobor khawon kaitoni bagai haise abon bagai tei tam nungnai singaro obongkha mathangjak jak jibon Kristoni bisingo yarung surman nongkha o ketal langma manmani abo khairokmani tolao phaisok payo a khairokmani tolao phaisok paiman a pha nongkha somsokno meseni manani phanni so kono somsokte kotor korikha kono sitra kotor korikha a kaitoni khairok mano kari abon bagai te kaisangke Hebrew chaini doso porikha saimanai ang Jisu yarung surman nongkha ang rest namani hinisau chaini dos porewan naitam saro tamni hinba khorososuk aro habui kaiton thani bothake kaitor bini samuni bothakma haino a borok bo samuni bothakna hinisau rest bathak sukho ani pholani je manthai oro pai sukho tei ani kunu khlaite krikho paikha Kristo pura khabera oi bathak sinan a rest no nina ro khaksama to bunai put buji singje pur restless ongo tak bujina bagi sini sangsani bagi je nangmani a beparo to joton rest kri karon sini je income khlaima be sin sampurno ya haide bana haible singje sig income khlaima na bai thek diba sing maso salo 300 be sin sampurno ya bele amra sing tam khlai ma kafaro ma khasi go rest kri kintu o beparo ngake sampurno rest mathangjak mani paikha samung paikha tabo kaito sino boni kok bai tam khlainai sanctify suicide langnai hinisau suicide langnai trik ke boni kok bai suicide langnai amon bai rest a Kristoni kogore song hakeno a je bisingni o shanti ninra okhri phaisinai ta ningrang puisa kuri phan wana kala abo to khasing nai no khlai yang yak ta khlai din samai khasing nai haipani na alada khaksangmung abo borok attract songnai ta borok wasi wana jaknai ang sini rajkumar ko nang bar masau takphan masau bo Kristo krakhe basai tongman bagina singgana tongnai saiman rangkuri himala kurino kolom kasa nanyen suda thangke bo barabar malingna masano rangre dehini haipano boni ya gangin borok mahin bono nong aro mairum sajana sekri nong tam hasi khusi rasablai tonglai sala hinpo borok kaitini rasa murasa tolai manta ake aji bisik nai na resaute chab langmane ba ke utlang maya abai am bagai Colossians 1:10 porikhe saimana Jisuni bisingo yarung surman nongkha ang reproduction mani karon ang je jagao tos na jaga je jagao yarung suro aboni o je yango bufang abo bathai thaigal diba bathai mathai nai bathai thaiyawi bo tongoi se manglak ni so bonaro hamjak mani khairok mani Kristoni bagai Kristoni hani bagai khatung mani abo beba kupulung song sinai am bagai obongkha bini bisingo yarung surman bini bisingo yarung surna khlaidi tei bini sakati sakno songsana khlaidi bini sakati sakno songsana khlaidi bolte sing pholao kebel sing kragya ang bai Kristo bai ke sing sakno rangdan norok phurungma haino najisam soro phurungjaknani nangnai sing elam bakni kokno sing phurungjakna nango sing saunano phurungjakna nangke phola kathar singno phiringnai a phola kathar tamukhlai kisu borokno songo bo saina wala dake saina bo phirungnan bagai songo nyau am bagai sing kaitor jodi songya hangkangke
kahitur jodi ferengi hangake sing tini oro sokpaya ang maya karon oborok ongka theology poriyake maya oborok o bishoy ro kaidin kokno pheringnani theology poriyake maya phiaba kabangma borok theology porijak phan kaitini sangbotangya norokabo saimano ke tamo nangsini phola kathar nango phola kathar subaya hangke pheringi hangke singo kaitini kokno sing sabai bujibo manglak sasin saibo sing abo bokhoro habola ang bai phola kathani subasu belai khenang abon bagai jora jora abo ang kokotoro sajak maya sini ayngono sini motharogono jaraga ningle theology porijak haipano nini kokno sing kaham ke nung buji huni saw abang kokoto samaya do kongjogo samaya kaituni phola je puro borok no subabo abo bebak no kaitor maya mungsakri ang tam khlaike je puro kaitun samu phayo obono ani puja suri mungtong rakha probu nini oilam bak ne kongnang bai ke phirngnai ni ngano ridi nini subasu nini gyan buddhi sarang maya ambai kaitor anu rima bai tini wang phirng nani je suktui kaitor anu rima ti yang asik jora mano abai an bagai oro singtai tam nuk tolawo norok phirng ma haino sing phirng jara nangnai tamni bagai phirngna nangnai mala poito rakna bagai sing poito krakna nangnai oro soble poito rak ruruk dehni saw sini je bisas abo kathang tabo kon ekta manai bufang bojri kathang ke sing saimano bo balaina nai bathai thainai bo barbar nai eke poito bo kutsing poito dui rokom ni tongo kaisa ke dead fat kuthui poito a poito tamong male jisu kuboi kathang kaito saimano haipon boni langmao kaitono kirima kurei boni laipo kuno slaijak mani kre amka dead fat a dead fat bai kirimas abor kirima singsa se shaitan bo jisuno bisas khlayo shaitan bo kaitor ni saimano haipano borok mathangja geble tamni borok slaijak ya kintu living fat je poito kathang a poito singno mathangnai a poito ke tamong mala abo bo sak sak slaijagi bo kathang ble kafranai ble bathai thainani bagai khumbanani bagai balainan bai bo khasa khasing amon bagai pholao bo unnoti ongi se thangnai ja yabon ake hambai mangri ui tongdi o belai wanao hambai mangri ui tongdi himani abo bebak परिस्थिति ni kokno sa job ni nok to saiman ble kaituna hambai tongle na asik bebak kamai tong khatamni kaituna hambai sila actually obo sane makhe noroni pholani bagai je samung khlai paikha mathangnani bagai je samung paikha aboni bagai ni samase am bagai obo je kono परिस्थिति ang hamya jara obo kaituna hambai din tamni probu ningani bagai mathangjana lama khlaikha ake oro judi sing a soi sat porimao judi sing ni bebak thik ngake tolao sing teitam nangya borok ni samung nangya kogrok bai phemlok jagai kebo bai phano romjagya teike huske tongdin te phemlo jana nangliye nono khoroksa borok phaisa paike imango phaisa paike jisu paike ble ning a bai bini kogo ning krakhe bajangkhe ning te lama kono nangliye imango mai mai sapaike ble nono phunu kable khoroksa borok ang jisu bai malai khani saw norok nainge di je ব্যক্তি ফলা কথার বাই মালায়ো যে ব্যক্তি ফলা কথার বাই কবল জাগো যিশু বাই দङ বনি কাইসা সৈন্য বতে আগিন হাই দংলাক বতে আগিন হাই দংয়া ব পুরা সম্পূর্ণ জীবন নতুন জীবন মানে কিন্তু কিছু কিছু বড় টাতাল কক সাপায়ো আং যিশু বাই মালাই খেবলে ওয়াইসায়া ওয়াইনিয়া কিন্তু লাইভ নাইনাদি মাথাংজাক মানো সাইমিয়া আ আগিনি লাইভ নো স্লাইজাগিয়া ইমাংকে দিল্লি মালাই ফাইফো আমাই বড় কাবো মান সাইতং টাটাল বাই মালাইখা kubai bai malai abo amon bagai obosing je kaitono khulman obo ereng ereng ya oro tamsa phemlok jaya theke keu bai phano rom jaya theke huske tong tabuk omhai jorabo tamsa abo tui kogrok borok mani phaimase matai hamironerni phaimase kristonerni phaimaya niso kabang makok bokok mathangjak mani kebeng nai kok je kok he a norok abo yongya khodo mathangjak man tekse tongkho tekse khlayan tongkho abo ka matai hamirno phaimase ni saw hake kristo bai thamchang ma bisingtei norok mathangjak sukha tasing sing samunai tamsa jisu bai thamchang man abo tamkha mathangjak sukha ni saw o khobor ka hamno thang senya ba nogo nok ni nukuni bono gana gini bornobo hamya saraino কিন্তু কথামা গাহামকে বো মেসেনি মাইয়া মো কাইসা মুতি নাদি যে সকপানো ফাইদি কথামা গাহামকে বো মেসেনি মাইয়া ব অংখা বেবাক বুকরক বাই বেবাক বখরক ni বখরক সাবো যিশু খ্রিস্ট অংখা রাজানি রাজা te bokhroni bokhrok bobai thamchangma bisingte se mathangja kangga o mathangja mano ning sasirita borok no ang mathangja khe ang mathangja kha am bagai tong thoknani khatunga laro simije sing mathangja kha am bai phari tini osung nong thun sing wansuk laino khalok laino khabera laino sini khlaita ingkha ke ang no bon sanai mani nok ni simi maseng laine sini nugo mothani bokhrok sini kristo tongma hai aboni yagolo mothorok naikolnani bagai je boni songjak songma hai
aboni yagulo okorok tongmahai thik nogong kangke eje nogong kangke tao bujina bagui sorojin nogo sorojin pastor bujina bagui ang samase karon sorojit jodi kaham ke bihi rokno ser rokno kaitin kok phiring tisa jakang simise borok Kristo tonai loknai am bagui nogo sini je ser rokni bagui khlaitai sini belai khlaitai tongo karon borok singno siringo sini ser rokno kaham ke tori kangke kaitini kok bai borok kaham ke yarung suri mano haise kintu sing nogo se suri mani korei nogo sing kaitunu jorori mani korei nogo balai mang tonglayo nogo sing kok hamya mang salai tolai negative mang salai borok abo khanai torsinai amon bagui just bujina bagui sing nogong kake norok no nogni master nogong ke norok no pastor amon bagui phadi sini nogo sing snamlayo nuti salayano amoni yagulo sini mothao je haksaljak borno sing thumlayano surilayano asingungton suriwan khairone kaitor hamjane kaitor apha nonolobo omahai jarao nini o mothabai nini bwsakbai nini merarok bai khe sing pal khe kothumlai nini kokthai kok khnalai mankha obogra hambai tinini ok kokthai koknai bagi ning bai tongnani kokno saw ning bai tongmani abose soi ni poitok khlaimani soi ni Christian abose bugra ning nini ok kokthai kokbai ning o mathano toridi logridi ning hamari khlaidi yapar bebak ning thani suri masan ma hamari mathane Jisu ning bai suri shano amen